ba diretór GMN TV, ba jornalista sira, produtores, ba staff hotu-hotu ne'ebé servisu ba GMN TV. Ita atu selebra aniversáriu dala ualu GMN TV nian. Maibé, aproveita tempu ida-ne'e atu bele haree ba kotuk hodi bele halo apresiasaun loloos ba viajen ka istória GMN TV nian, dezde ke nia hahú tinan ualu liubá. GMN TV hatudu duni katak iha konsiénsia ba Estadu de Direitu Demokrátiku. Kuandu ita temi Estadu de Direitu Demokrátiku, ita temi nu'udar baze liberdade de imprensa. Maibé mós iha demokrasia nia laran, liberdade de imprensa la'ós katak atu hasai notísias ne'ebé ita temi, baibain ita temi virál, virál. Komu GMN TV hatudu duni ninia kompromisu atu hasai informasaun ba públiku kona-ba buat hotu-hotu. Kona-ba buat ne'ebé di'ak, no buat ne'ebé la di'ak. Ida-ne'e mak ita temi liberdade de imprensa. To'o ohin loron ita bele haree katak GMN TV kumpre duni ninia kompromisu ba povu. I ita hotu bele haksolok tanba GMN TV fó servisu ba ema liu 100. Husi kedas hamoos rai, cleaner, husi kedas sira ne'ebé loke taka portaun, ba motoristas, ba sira ne'ebé servisu iha GMN ne'ebá, ba sira ne'ebé hanesan imi repórteres, la'o tun sa'e. Ida-ne'e ho imi-nia moto lori Timor ba mundu. Husu atu kontinua nafatin hasai informasaun ho responsabilidade. Hasai informasaun depois de halo tiha ona investigasaun ruma. Ida-ne'e papél ba diretór sira. Labele naran hasai de'it informasaun. Tenke fundamenta buat balu. Haree ba saida mak importante ba rai, fiskaliza uluk. analiza di'ak-di'ak, depois mak fó sai. Buat sira loroloron nian, ne'e oin seluk. Ne'ebé, antes de fó parabéns ba GMN TV ho ninia staff tomak, ha'u husu mak ida-ne'e tan. Hadi'a an nafatin bá. Sai jornalista independente, responsavel, ne'ebé hasai informasaun bazeia ba faktus. Labele tuir hotu-hotu ne'ebé hakarak tau de'it para sai virál, ema bele sosa, ema bele rona. Ida-ne'e la'ós jornalizmu. Agora, ne'ebé informasaun mós liuhusi dalan dijitál, aproveita. Maibé kuidadu mós. Aproveita atu husi mundu imi dehan lori Timor ba mundu. Atu husi mundu ema fiar GMN TV, tanba lori Timor ba to'o sira. Maka, ha'u repete. Haree ba kazus barbarak, labele kuria de'it, investiga. Haree prova de faktus iha ka lae. Depois mak hasai. Hodi mundu mós kuandu rona, kuandu ko'alia dehan katak GMN TV fó sai faktus ne'ebé loos, verdadeirus. Ita bele fiar GMN TV. Tanba sá mak iha BBC, CNN, Al Jazeera, buat sira-ne'e hotu. Tanba sira lori jornalizmu ne'e ba iha ida-ne'e. Responsabilidade, investigasaun, informasoens ne'ebé loos. Hodi ne'e mak imi bele lori Timor ba mundu. Ha'u hatene imi iha programas barak. Programas ne'ebé bele hatudu beleza Timor ninian. Programas ne'ebé bele hatudu kultura Timor nian. Mas la'ós ba hasai de'it, mai ona fó sai, lae. Ba estuda didi'ak, haree didi'ak, kompara buat sira-ne'e hotu. GMN TV lori Timor ba mundu. Imi iha misaun boot ida-ne'e. Kuandu mundu fiar, sira sei husu beibeik imi-nia dadus. Sira sei rekomenda ba seluk mós atu rona, haree GMN TV. Ne'e duni. Parabéns ba imi. Parabéns ba imi-nia esforsu tomak. Maibé servisu seidauk hotu. Ita bele dehan, husi istória ne'ebé ita haree imi ninia konfiansa la'o, la lakon esperansa, nafatin, ida-ne'e di'ak, ida-ne'e baze di'ak tebes. Maibé agora ba oin, hadi'a kualidade. Hadi'a kualidade informasaun, hadi'a kualidade programas. Hodi ema bele temi. La'ós de'it iha rai-laran, mas husi liur mós ema bele temi. Haree took GMN TV, lae. Jornalista sira mai husi liur, hasai fotos, ko'alia uitoan, ko'alia uitoan, fó sai ba mundu, ema fiar liu fali. Apostu ita-nia hasai de'it maka notísias virál, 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 ne'e de'it. Jornalizmu Tenke aprende saida mak jornalizmu. Tenke aprende entende didi'ak imi atu lori Timor ba mundu ne'e oinsá. Atu fó ezemplu barak, mas ohin loron la'ós ba ida-ne'e. Ha'u ko'alia boot, ko'alia ida kleur uitoan ne'e, tanba apresia imi-nia esforsu tomak. No fiar katak imi sei la'o nafatin, hadi'a an nafatin, lori Timor ba mundu duni. Ida-ne'e maka ha'u dezeja. Ha'u-nia respeitu tomak, husi sira be dasa rai ne'e, to'o imi, to'o diretór. Respeitu no hako'ak boot tebetebes no domin. Parabéns, GMN TV.